peth gorau am ngradd meddygol i ydy bod fi'n cael neud o Gogledd Cymru, o le dwi'n dod, a bod fi'n cael cwrdd â llwyth o bobl newydd. Be dwi'n mwynhau mwyaf am fy ngradd meddygol yw'r ffaith fy mod i wedi gallu cael y siawns i ddysgu gymaint. I fi, gwir nerth dewis C21 Gogledd Cymru fel Rhaglen ydy'r brwdfrydedd sydd yma i ddysgu myfyrwyr meddygol. Peth dwi'n weld yn fwyaf unigryw am y cwrs C21 Gogledd Cymru ydy'r ffaith bod chi'n cael gwneud eich lleoliad gwaith mewn meddygfa GP. Mae myfyrwyr dyddi yma yn cael ei addysgu mor wych yn ei sgiliau cyfathrebu, maen nhw'n holistaidd iawn yn sut maen nhw'n edrych ar ôl y claf, mi ei gyd rownd y claf a rownd y teuluoedd. Beth dwi'n meddwl sydd fwyaf unigryw am y cwrs C21 Gogledd Cymru yw'r ffaith bod ni'n grŵp gymharol fach, a mae hyn yn galluogi i chi cael gymaint yn fwy o brofiadau a derbyn hyfforddiant gan rhai o ddoctoriaid gorau sydd yng Nghymru ac hefyd y Deyrnas Unedig. Mae pobl mor falch o weld y myfyrwyr ni'n hunan yn dysgu fan hyn ac i fod yn ddoctoriaid gwych ar gyfer Gogledd Cymru. Ar y rhaglen C21 Gogledd Cymru, mae o'n wir bwysig i fi ac i gweddill y tîm bod ni'n gwrando ar lais y myfyriwr. Da ni'n edrych ar ôl y myfyrwyr fel unigolion a hefyd da ni eisiau chi wneud gwahaniaeth o fewn y cwrs a'r ffordd da ni'n dysgu chi. Da ni'n dysgu lot yn hunan, mae'n rhoi ffocws gwahanol i ni, mae o'n rhoi y brwdfrydedd na i ni, mae o'n gwneud i ni sylweddoli bod ni yn gwneud pethau'n oce, a bod yn rôl ni fel addysgwyr hefyd yn andros o bwysig. Mi fyswn ni sicr yn argymell i chi ddod yma. Mae safon yr hyfforddiant yn gwych a mae safon y dysgu yn gwych hefyd. Ar ôl gorffan yng ngradd meddygol, dwi'n gobeithio fyddai'n ddoctor galluog, agos atoch, a dwi'n gobeithio hefyd bydd cleifion yn teimlo'n gyfforddus i rannu eu pryderon efo fi. Mae o'n brofiad arbennig.